Hola chicos, hoy estamos en un nuevo video con Tommy. Hola. Y hoy vamos a enseñar a conseguir un marcador. Y ese marcador se va a llamar, que está por acá, ¿no chicos? Marcador tormenta. Bueno, ahora vamos a hacer otra técnica. Un marcador por video. Y vamos a grabar como 5 marcadores, o sea, 5 videos. Pero tranqui, van a durar 5 minutos. Bueno, empecemos. Tommy, ya sabes que lo que hay que hacer, ¿no? Para dónde hay que ir. ¿Dónde estás, Santi? No te veo. Sí, es que me fui para cualquier lado. Bueno, vamos al lugar. Santi, mírame. ¿Cómo te miro? Santi, mírame. ¿Cómo? Estoy afuera en la casa. Ah, espera que yo ya me puse. A ver, ¿en dónde estás? ¿En dónde estás? Acá, mirá lo que hago. ¿Qué? Me fui a la zona de un marcador. Ahora estoy en la zona del marcador settings. Y este marcador tiene tuerquitas en vez de los circulitos que tienen en los cachetes. Bueno, Tommy, empezamos. Primero con este hay que empezar. Perdí, no sé cómo salir de acá. Ahí está. A ver, lo que hacemos nosotros es ponernos en el ángulo. Y en el último hacemos así. Y listo. Yo ya llegué a las nubes. Sergio Ramos. Bueno, Tommy, hay que hacerlo. 1, 2. ¡No! No puedo ser tan malo de esa forma. Santiago, pará. Mira si se hace. Vos observá. A mí que entrar, me caí cuando estaba en las escaleritas, esas no las de invisibles. La de arriba de las nubes. Ahí salté sin querer. Bueno, ya está. Hola. Yo te estoy esperando acá. Bueno. ¿Sí tenés el Forwalker con esta cuenta? Forworker. Creo que sí, bueno. Vamos a conseguirnos el marcador. ¡Ay, ya! ¡No! A mí es que ya es la segunda vez que me pasa. ¿Sabés que me instalé Roblox en mi cumpleaños? No, ¿pero qué pasó? ¿En cuál cumpleaños? ¿En el de 3? ¿En el de 5? ¿En el de 18? En el del 21. Digo, el del 20. Ay, no sé. ¿El del 20 años? Si vos tenés 9. Yo también. No, Santiago, el del 2020. Ah. No No. diga nuestra información personal. No diga eso, pe. ¿Pero por qué? No puedo. Vamos. De paso me agarro este marcador. Ah, ya lo tengo. No, amigo, que literal no sé lo que pasa. Está pasando algo. ¿A dónde te fuiste, Santiago? ¿Eh? Ah, Ahora otra rama que yo pasándotelo hoy. ¡Sí!
de Ting. Por fin. Una vez que ya lo hago. Ya lo hago, No, amigo, es que... Tío. Soy español. Pero amigo, ahora lo bufearon. A ver, Tommy, creo que nunca nos lo vamos a pasar. La mufa, chicos, tranca, la mufa. Bueno, y si mostramos Otro... cortamos el video. No, Tommy, no, eso no se puede hacer, eso es cobardía. No creo que nos salga. ¿No era que a vos ayer te salía el primer intento? Es muy difícil esto, loco. A mí es más fácil. No sé ni cómo no me lo No pasé. lo vamos a pasar ni aunque estuviéramos. Che, Santi, ¿podés cortar el video un momentito? Bueno, Quiero mostrar algo que chicos, esperen un segundito. y después Bueno, chicos, y ahora ya estamos de vuelta en el video. A ver, estábamos acá. ¡Me lo conseguí! No, mira, ¿qué le vas a hacer? Ay, ya. No. ¡No! ¡Qué gil que soy! ¿En dónde estás, Tommy? Bueno, chicos, listo, volvimos al video. Me acabo de dar cuenta de algo que nunca me di cuenta en toda mi vida. Acá solamente había unas escaleritas. Unas escaleritas muy pequeñitas que te llevaban ahí. No, qué gileño. me dieron ganas de conseguir un extremo. Che, Santi, ¿cuántos extremos tenés vos? Yo tengo 3. Una berracanísima banda. Una berrandísima banda. No, tío. ¡Dios! Y Tommy, vas a hacer el video y te vas a quedar ahí volviendo. Espera que dice que ponga algo acá. Ah, sí, a mí también me pasó. Ah, sí, esa había que ponerlo. Yo también lo voy a poner de paso para que me dé el marcador. Me mandó a un lugar. Sí, es que acá hay un marcador que es re que te difícil y se consigue así. No veo absolutamente nada, por eso le voy a subir el brillo. Ahí te... Bueno, vamos, Tommy. Vamos a hacer el video. Aunque ya lo estábamos haciendo hace 947.000 años. Tommy, ¿dónde estás? ¿Ya subiste? Yo sigo acá. Tommy, vení, dale. No. Dale, Tommy, vení. Ahora estamos... Y ni me di cuenta. Tommy, vení. Quiero conseguir ese marcador. Ya sé, pero Tommy, estamos grabando un video, consigo después. Ay, no, me agarró. Bueno, ahí voy. Chamión, no entiendo, no nos vamos a conseguir el marcador tormenta. Técnicamente. No. ¿Dónde estás, Santi? ¿No es? ¿Qué? No, Santi, pero es que lo que pasa es que bufearon algo y no, ahora no es tan fácil de conseguir como antes. ¿Por?
hacer eso. ¿Hacer qué? No. Antes se bajaba solo y ahora tenés que hacerlo No. más difícil. No sé cómo es, pero es más difícil ahora. Por eso. No, no sabes lo que es conseguir el marcador Zen. No te querés imaginar lo que es conseguir el marcador Zen. Estoy viendo algo raro. Tommy, vos hacé bien lo que estamos haciendo ahora. Después lo ves. No, che. Un marcador ya duró 11 minutos. No nos puede estar pasando tanta ridiculez. Tommy, ¿dónde estás? ¿En las nubes? No. ¿Y en dónde estás? Es que voy a por un marcador que vi. Vos seguí grabando el video tranqui. Pero si estás en el video. Genio. Vos estabas en el video. Yo solo soy acompañante por unos segundos. No sé, me voy... Bueno, esta vez sí es la definitiva. Vi algo ahí. Sospechoso. Jaime me pregunta cómo llegar a esos globos de ahí. Che, me parece que vi un marcador, ¡No! Se quieren conseguir el marcador Fénix. Dale, Tommy, ven a ayudarme. Ay, no me gusta grabar. ¿Por? ¿Te da vergüenza de estar entre todo el mundo? ¡Vamos! Chicos, no sé cómo no sé ni cómo desaproveché eso. ¿Cómo desaproveché eso? No, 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 no. Bueno, chicos, les aviso cuando estamos.
estamos acá. ¡No! ¡No! Bueno, esperar de vuelta a que lleguemos. Chicos, si se pudieran creer este logro, ni yo no lo voy a creer, pero bueno. Así se consigue el marcador tormenta. Llevamos los dos. Tommy 2 intentos antes, pero bueno. Así que chicos, nos esforzamos mucho para hacer esto. Espero que les haya gustado el video. Y si les gustó, no se olviden de darle like, suscribirse y apretar la campanita. Así que espero que les haya gustado el video. Y chau.